Je n'aurais jamais cru que le poids du passé pouvait écraser un homme vivant dans le présent. Mais le jour où j'ai rencontré ce descendant de propriétaire d'esclaves, j'ai compris que le karma ne dort jamais. Tout a commencé lors d'un dîner mondain dans le Sud, un de ces événements où les gens riches aiment exhiber leur histoire familiale comme des trophées. L'homme en question, un certain Charles Beaumont, la cinquantaine, cheveux gris soigneusement coiffés, costume en lin blanc, peau claire et sourire supérieur, se vantait d'un héritage noble. Je l'écoutais, partagé entre curiosité et malaise. Charles parlait de sa plantation ancestrale comme d'un symbole de grandeur, ignorant ou feignant d'ignorer les cris et le sang qu'il avait bâtis. Ses yeux brillaient de fierté lorsqu'il évoquait son arrière-grand-père. Un homme de pouvoir, disait-il. Mais derrière cette fierté, je voyais autre chose, une arrogance teintée d'ombre. Je me suis présenté calmement, expliquant que ma famille, autrefois esclave sur ces mêmes terres, avait tout perdu. Le silence s'installa à notre table, lourd et glacial. Charles me lança un regard suffisant, puis ricana. « Alors, on peut dire que je suis votre supérieur d'une certaine façon. » Ce rire, je ne l'ai jamais oublié. Ce soir-là, j'ai juré que le destin allait s'occuper de lui. Je n'avais pas besoin de vengeance. Le monde s'en chargerait. La roue tourne toujours, et ceux qui se croient au sommet oublient souvent que la gravité existe. Les années ont passé. Charles investissait dans tout. Immobilier, vin, politique. Il aimait dominer, écraser, posséder. Mais la fortune qui semblait inépuisable commença à s'effriter. Un à un, ses associés l'abandonnèrent, et les scandales financiers s'accumulèrent. Il croyait tout contrôler, mais l'univers avait d'autres plans. Je l'ai recroisé un matin dans un café. Le grand Charles Beaumont, l'homme qui riait de ses racines esclavagistes, avait le visage fatigué, les mains tremblantes. Son costume n'était plus qu'un souvenir froissé de sa gloire passée. Quand nos regards se croisèrent, il détourna les yeux. La honte est un vêtement qu'on ne choisit pas. Il tente de se relever, mais tout s'effondra. Sa maison fut saisie, ses biens vendus, ses amis disparus. Même sa famille le renia. On disait qu'il passait ses nuits à errer dans la vieille plantation abandonnée, murmurant les noms des esclaves qu'il prétendait ne jamais connaître. Un soir, je suis allé là-bas, poussé par une étrange compassion. La maison était en ruine, le vent sifflait à travers les fenêtres cassées. Et au milieu du salon, je l'ai vu. Charles, assis sur une chaise, regardant un portrait de son ancêtre, les larmes coulant sur ses joues. « Ils me punissent », chuchota-t-il. Je me suis approché et j'ai dit doucement « Non, Charles, ce n'est pas eux, c'est ton propre cœur qui te juge. » Il me fixa longuement, comme s'il voyait enfin la vérité. Ce jour-là, il s'effondra, pas sous le poids de la pauvreté, mais sous celui de la conscience. Quelques semaines plus tard, j'appris sa mort. Seul, sans famille, sans héritage. Les journaux n'en parlèrent pas. L'homme qui aimait être au centre de tout mourut dans le silence qu'il méprisait tant. Ironie du sort. La plantation fut rachetée par un descendant d'esclaves, un homme brillant qui transforma le domaine en musée de mémoire. Je visitais ce musée 1 an plus tard. Sur un mur, une phrase était gravée. « Ce que vous semez dans la souffrance, vous le récolterez dans la honte. » J'ai souri. Le passé avait enfin trouvé la paix, car la vérité avait pris racine là où régnait autrefois le mensonge et la cruauté. Les descendants des opprimés prospéraient désormais. Médecins, artistes, entrepreneurs, des gens libres, fiers, construisant un avenir que leurs ancêtres n'avaient jamais pu rêver. Chaque succès était une victoire sur les chaînes du passé. Parfois, la justice ne frappe pas bruyamment. Elle agit dans le temps, lentement, jusqu'à ce que les héritiers du mal finissent par goûter à leur propre poison. Le karma n'a pas besoin de tribunaux, il a besoin de patience. En regardant les photos d'époque, j'ai compris que chaque génération écrit un nouveau chapitre. Mais certaines âmes choisissent encore de lire les anciens. Charles avait refusé de tourner la page, et c'est cette obstination qui l'a consumé. Je repensais à cette soirée du dîner, à son rire, à ses mots pleins de mépris.
Aujourd'hui, ce rire n'existe plus, remplacé par le silence des pierres qui raconte désormais une autre histoire, celle du courage, de la dignité et du pardon. Je me suis souvent demandé s'il aurait pu changer, s'il avait reconnu la douleur cachée dans l'histoire de sa propre richesse. Peut-être que le pardon aurait sauvé son âme, mais le remords est un luxe que les orgueilleux n'achètent jamais. Sur le chemin du retour, le vent soufflait à travers les champs de canne à sucre. J'ai fermé les yeux et j'ai cru entendre les voix de ceux qu'on avait réduits au silence. Elles ne criaient plus de douleur, mais chantaient de fierté. Je me suis juré de continuer à raconter ces histoires, non pas pour nourrir la haine, mais pour honorer la mémoire. Car oublier, c'est trahir, et raconter, c'est libérer. Je compris que je n'étais pas seulement un témoin, mais un survivant d'une lignée d'espérance. Mon histoire n'est pas celle de la vengeance, mais de la renaissance. Et si vous m'écoutez aujourd'hui, c'est parce que chaque mot porte le souffle de ceux qu'on a voulu effacer. Leurs rêves vivent à travers nous. Leur lumière éclaire notre chemin. L'orgueil hérité du mal finit toujours par consumer ceux qui le portent. Aucun nom, aucune fortune ne peut effacer la vérité que l'on nie. Les racines du mal peuvent être profondes, mais celles du courage le sont encore plus. Chaque génération a le pouvoir de réécrire le destin. Souvenez-vous, le karma n'oublie jamais. Ce que vous offrez au monde, il vous le rend, amplifié. Alors, choisissez la bonté, même quand l'histoire vous a blessé. Abonnez-vous pour plus d'histoires vraies et inspirantes. Chaque récit que je partage vous rappellera que le bien finit toujours par triompher du mal.